Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency torfótti. Aijja 12 tarík August 2018, roibaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Woton wapasi ókkol zoldi gosí loibar razi rabbot. Bangladec bidec wozir giyé Arkan uttor dákot. Bormar boyan, ICC ye inkar goijjé dé osol wajá. Rohingyar mamla ICC tehkik inkar goijjé Bormaye. Hóboror tofsil. Bormat giyé dé Bangladecor bidec wozir Mehmud Ali edde decor mocuwara doiya wozarar wozire murubbiyana goijjé dé hókumotor membar ókkol Bormar rajdán Naypyidaw mazé mulakat gorí baade Rohingya woton wapasire wapes gosíbar intizam zoldi cúru goríbolla razi rabbot óiye. Dé giyé dé ítara nizor icca loi hifazot, biccac edde izzot kodoror sáte woton wapes ói faribálla amol gora foribó buli decor mocuwara doiya wozaratti 10 taríkor din boyan niyalai diyé. Wapes gosí loibar mamla ókkol mocuwara gora asan ófan dui decor mazé uzu taallukat gorí faribó dé hotlain uggúa yó intizam gorí raikké. Dui dec razi rabbot óiye dé tadaroti nomuna ókkol Koksbazarot asé dé woton eri diyé goi dé ítarar ere baçi di ítara nize fura goríbolla yó razi rabbot óiye. Ín baade Borma Bangladec címar mazé asé dé, hás gorí no man's land ot táke dé ítarare woton wapes gosí loibolla dé insani hamdordi modot ókkol di zaibálla yó dunó decor mazé razi rabbot óiye dé ín ó boyan namat likké. Fúañti fúañti woton eri di dé goi dé ítarare niyalai diyé dé kard ókkolot estemal gora giyé dé nam Bangladecor hókumotor torfótti ar motta bodoli dibar razi rabbot óiye dé yían ó boyanot likké. Mongdor elakat amoli intizam gorí raikké dé woton wapesi kemor hálot zai saibálla Bangladecor bidec wozir Mistar Abul Hasan Mehmud Ali gelle háilla ekká foóñicce. Bidec woziror fúañti Rengunot asé dé Bormalla Bangladecor embasidar Mistar Monzurul Korim Khan Choudhury camil 21 zon hasti giyé. Ekkebor háwai jañsor mathot Arkan hókumotor wozir ókkol loi mulakat gorí helikoptar loi Mongdot giyé. Fúañti Doktor Win Myint Oo edde Arkan Chief U Ye Pu yó giyé. Daiba Bangladecotti woton wapes óibo dé ítarare gosí loibolla Bormar hókumote toiyari gorí raikké dé Tongro, Bandak, Ngokura, Della Fukong mazor kem ókkolot zaibar irada goijjé. ICC adalotot dusto tonzim hísafe tadarot pec goríbar ijazot hékmote amolor boyanor uore faisala goijjé dé ere 29 tarík Me mac 2018 edde 14 tarík Jun mac 2018-or mazé ICC adalote foriyadi ukilor dawar uore dusto tonzim hísafe tadarot ókkol pec gorí faribálla hasti ókkolore ijazot diyé. Adalote ítara tadaroti ókkolore 18 tarík Jun mac 2018-or mazé gosí faiyé. 21 tarík Jun mac 2018-ot adalote Bormar tojrubakar hasti ókkolore 27 tarík Julai 2018-ore ahéri rakí tadarot gorí pec goríbolla dawot diyé. 5 tarík Julai 2018-ot rejistri ofisot pec goijjé dé yían óiye dé Beljiyamot asé dé Bormar embasiye ICC adalotor dawot edde foriyadi wokilor daware kobul goríbolla inkar goijjé dé tolla ín bekkún wapes ICC adalotot foóñiccé goi. Bormar hékmoti amoli daiye ICC-t zanaiyé dé ín óiye dé 1839 edde 2005-or mazé Arkanot Bangali ókkol hára ói goli aiccé. 1942 edde 2017-or mazé Bangali adamabazi goróiya ókkole goijjé hoi ilzam lagaiyé dé hamla ókkol camil adamabazi óiye hoi leikké dé ín ókkol. Bormar hókumote adamabazi ókkolor uore goijjé dé karwai ókkol. Bormar hókumote goijjé dé insani hamdordi amol ókkol lekí ICC ye zanibolla zahér goijjé. ICC adalote tadarot gorí hásil goijjé dé ere dorhás goríyar peckac ókkol foriyadi wokilor dawa de prosecutor's request or zoriya feida óiye dé ain kanun ókkol loi taaluk nái dé ín lot faiyé. Wokile aros goijjé dé yían óiye dé Rohingya ókkolore Bormar bútotti Bangladecót adumabazi gorí duñrai donor uore ICC adalotottí karuwai gorí faribó né faisala dibálla aros goijjé dé. ICC ye mukarar gorí pec goríbolla akéri tarík 18 Jun 2018 mazé Bormar hékmoti amolor dhaiye e taríkottí bara deri gorí pec goijjé. Bormar hókumotor yó 27 tarík Julai 2018 re akéri rakí pec goríbolla dawot diyé dé uddá mouka yíanore inkar gorí diyé. Wajá iín bekkúnore sai ICC ye Bormar hékmoti amolor dhaiyor dustó hísafe mani pec goríbar ijazot dorkásore ICC ye kobul nogorí ICC joj saheb Peter Kobekse inkar gorí diyé dé. Arkanor uttor dagottí Rohingya ókkol bicí bák dáiye goi dé wakiyar uore tehkik goríbolla ICC dec bidecor adalotor aros boyan wakiyar abodon mozbut no dé etolla kobul nogorí inkar gorón sa buli hoi hókumote keille bicí bare hóbor niyalaiyé dé yían loi zahér goijjé. Niyalaiyé dé osol boyanot Rohingya hoi estemal goijjé dé nái. ICC foriyadi wokil sahebaye adalotot tuli dorkás goijjé dé yíanor uore háñt sofa loti leikké dé jowabot sóuwan hissá loi hóbor niyalaiyé dé yían geille 9 taríkor din decór mocuwara doiya wozarattí niyalai diyé. ICC adalotor karuwai ICC r membar dec ekkán no dé Bormar e dur borai gorí faribó né hoó dé yían báfibolla ICC foriyadi doóñr wokil Fatou Bensoudaye age ekbar uddúa goijjé dé nái dé torika loi geille Eprilot joj saheb ókkolor ere pec goijjé. Peckác yíanor babote Bormar torfottí Julair 27 taríkore akéri rakí kanuni jowab dibolla karuwai goríbar age bari húnai de dé ICC joj saheb ókkole zanaiyé. Akéri tarík barai baade Ogostor 9 taríkor din Bormar e dahottí hóbor nelai mamela yíanor jowab diyé. Age hoi raikké dé yían mozin Bormaye ICC membar dec no dé etolla ICC re kanuni jowab de dé endilla nogorí Bormar hókumote hóbor niyalai jowab diyé dé. Hóbor yíanot age loti hoiyé dé endilla ICC foriyadi wokile ektorfa hásil goijjé dé torofdari hóboror uore amol gorér hoi ar motta Bormar ekulti zahér gorí tonkid goijjé. Arkan News Agency re diyan di tambi gorí towajjo diyé dé yíanolla bicí bicí cúkuriya.